Video ini. Ini untuk masang benang yang bawah dulu. Ini ada nomornya ya kan? Yang Nomor bawah. 1. Adek, adek. Oh, itu mau itu. Mau gulung benang itunya ya, Om. Iya, benang bawahnya di sini. Scotch. Pasang itu scotch. Oh, namanya itu. Ngumpul. Oh, iya. Nah, itunya ya. Cara. Bahaya gede. Bahaya gede. Cara buat itu benangnya itu. Coba terisi. Digeser. Kak, dan ada sih yang itu. Kamu di video-video ini dulu. Ini Kak tahu kita caranya. Ini pokoknya secara visual bagus kan, Oh? Iya. Mesinnya. Bagus sih, Bu. Buat jenjang ke depan oke dia. Enggak, maksudnya ini Om lihat enggak ada yang aneh-aneh kan? Enggak Pas sih. baru dibuka gini. Kan Om tahu. Situ. Apa sih, Dek? Turun. Ini mau lihat itu dulu deh. 3, 4, 5 masuk sini. Setelah sini, setelah jarum, terus otomatisnya turun. Oh, masukkan benangnya ya. Terus dipancing keluar dulu.